Дәл қазір Алматыда әлемдік бокс сериясының 4-ші кезеңі аясында Астана Арланс жігіттері Мексика Гуэрерос боксшыларымен күш сынасып жатыр. Қырықтоғыз келі салмақ дәрежесінде Мардан Берікбаев Хосе Альберто Запета Рейспен қолғап түйістірсе, 56 келіде Мирболат Тойтовтың қарсыласы Серхио Хируна Санчес атанды. Ал 64 келі салмақта Жәнібек Әжібаев Кристиан Бельмамен кездеседі. 75 келіде Сергей Деревянченко Диего де Хесус Моренамен шеберлік байқасса, 91 келіде Василий Левит Христиан Демаймен жұдырықтасады.